Hiina valdkonnas meid abistab astroloog ja Hiina meditsiini aastaid õppinud Leho Allekand. Nii, meie tänase saate teemaks on siis erinevad traditsioonid ja nende valgusel meie tänane tervislik eluviis, et natukene vaadata, mis on erinevad, mis on võib-olla isegi valesti. Ja siin me räägimegi täna Hiina meditsiinist. Kaasajal on Eestisse tulemas sisse elava toidu buum, toortoitlus, mis on ilmselt valdavalt indoit. Kas nüüd Hiina vaatevinklis, kui palju teile see sobib? Noh, toores toidus on alati ka yangi, siis toores ongi yang. Aga see jinni ülekaal tuleb sellest, et süüakse seda külmalt. Ja kõige suurem viga, mis tehakse, on süüakse otse külmkapist, külma toitu. See jahutab ära inimese organismi ja CD temperatuur läheb alla, kui näiteks juua jahedat jooki. Et siis vähemalt juua sooja teed peale, et mitte külma. Et kõik see, mis te sööte toa temperatuuris või jahedalt, tuleb juua kuuma jooki peale. Mitte, et põletaks, aga et soojendaks. Kui täis võib hiinlase järgi kõhu süüa? Tegelikult mahub korraga, ühe toidu korraga, nii palju kui just peopesade maht on. Kapsalehti või salatilehti, vaid kokku pressitud massi, nagu pudrumass. Seda ei pea ka täis panema. Hiinlane vist joob ka küllalt palju vett. Millal ja kuidas ta seda teeb? Noh, eks nad joovad mitte väga palju, eks nad joovad siis ikkagi tunde järgi või jänu järgi ja nad kergelt siis kastavad keelt nii-öelda ja natuke longsavad alla ka. Aga joovad just sooja vett? Sooja ikka, jah. Et see on keha temperatuuri juures, et neil on pudel näiteks taskus või kuskil puusa peal ja seal on lõunapoolsetes osades on muidugi piisavalt soe. Noh, see kerge kuumutus mõjub ikkagi hästi isegi nendele rohelistele ja värsketele asjadele korraks kuuma vette kasta, mitte et nad närbuksid selle kuumusega. Et selle kuuma veega me loputame maha kõik putukate elutegevuse tagajärjed. Hiinlane arvestab ka aasta aegadega. Mulle tundub, et me sööme enam-vähem kogu aeg ühte moodi. Jah, tundubki. Et lähed sööklasse ja menüü on aasta ringselt sama. Ja. Et suvi on ikkagi selline yang, aktiivne aeg, siis võiks rohkem süüa indoitu, jahutavat, värskemat. See on täiesti ära tundmise järgi, et meil nüüd väga kuuma suve ei olegi. Et meil on heal juhul 2-3 päeva või nädal või kaks on seda sooja aega. No, selle elab kergesti üle. Kõik toit on hästi värske, ma olen kuulnud. Jah, et roiskumist välditakse sellega, et ikkagi järgmisel päeval sama asja ei pakuta. Et panakse just nii palju, kui jõutakse ära süüa ja kui tahetakse juurde, et siis tehakse kohe juurde. Talviti me võime tahta ka rohkem selliseid kuumutavaid vürtse, mis panevad meid õhetama, võtavad higi lahti, panevad näost punetama ja edasi. Ja samal ajal ma lugesin just Rene Birkland kirjutab, et see tegelikult laseb meil soojuse välja. Ja tegelikult me peaksime seda sees hoidma talve ajal. Ja seetõttu me ei tohiks talvel kasutada liiga tugevaid vürtsevad, mis tekitavad selliseid kehalisi reaktsioone. Et mingi sibul ja küüslauk, see on nagu paras, aga mingi chili pipar juba ja pipar ja otse läheb juba, no mis annab. See on võib-olla yang tüübiga ka seotud, et ta kergemine on. See on natuke lõunamaine asi, mida noh, meil võib-olla ei kasvagi. Et, noh, on siin väidetud, et tuleks süüa neid asja, mis on meie paarisaja kilometri raadiuses kasvanud. Et oleks nagu normaalne, võib-olla isegi oma talumaal ainult kasvanud, aga meil ei kasva arbuusidega, viinamarjadega, banaanid, kuigi inimesed neid söövad hea meelega. Ja banaan näiteks aitab kaasa kirgastumisele ja valgustumisele. Et seal on teatud ained, mis nagu nii-öelda aitasid ahvil puu otsast maha tulla. Teine viga, mida me teeme ilmselt suvel, kui on hirmus palav, me joome külma jooki, sööme jäätist. Et väidatamise see paneb meilelegi poorid kinni, see palavus ei saa välja, ta jääbki meile sisse. No jäätis on üldse selline kahtlane asi, et kui seda palju süüa, siis võib ka suvel nohu saada. Et piim külmutatuna tekitab ju lima. Ja samuti suvel on võimalik siis nohu saada, eriti meie niiskes kliimas.
ratas on parim ravim ja liikumine üldse. Et ostke hea ratas ja nautige liikumisest, siis pole vaja arsti juurde palju asja. Kui nüüd vaadata liigutamist või kehakultuuri, tervislikku liikumist, siis ikkagi ma saan aru, et hiinlaste jaoks suvi on see põhiline yang liigutamise aktiivsusaeg, et talvel võiks nagu puhata, nii nagu loodus puhkab, nii nagu vanarahvas puhkas, aga me teeme ka talv läbi väga kõvasti sporti. Kuidas see nagu välja vaistab sellel foonil? Talvel ongi selline vaikse meditatsiooniaeg ja enesesse süümine. Ja meie siin pingutame üle sellega, et tõesti natukene liiga aktiivselt võib-olla tõuseme liiga varaöösel üles ja pimedel ajal üritame veel olla täies tööjõus. Õhtul näiteks kell 11 kohaliku aja järgi on oneks sobilik aeg, kus sapipõie kanalis liigub energia ja südame kanalis on teda kõige vähem. Et siis seda nagu ei jõuagi palju tööd teha, ongi väsinud, tuleb magama minna ja kuna energia siirdub keha sisse, väljast hakkab jahe, tuleb tekk peale võtta ja paras aeg magama jääda. Vähemalt ma olen aru saanud, et ei tohi arustada niimoodi teravalt, järsult, ka võimlemisega näiteks, jah? Vaid pigem hästi passiivselt, järgult niimoodi hakata rohkem liigutama. See on jah, nagu meie lääne hullumeelsed, et nagu kell siit... Nagu pioneerid hüppavad voodist välja ja kohe... Ussist nõõlatud jooksu panna, et see on traumeeriv kogu organismile. Ilus on meloodia või siis kell raadio, kus hakkab vaikselt mingi muusikamelt, siis natuke lamades veel liigutada sõrmi ja varbad ja siis pikk voodis veel liigutada ja ringutada niimoodi mõnusalt. Et oleks aega mingi 5 minutit mõnusalt liigutada ja võib alustada sellest, et liigutada need liigesed üle, mis nagu seostavad... sõrme otstega, et saad kanalid liikuma, et liigutada need vaikselt kõik soojaks randme ümbrus, kus käivad paljud kanalid läbi ja siis, et paremini argatada, võib kõrvad üle mudida, teha kõrvad soojaks, siis peast natuke sügada niimoodi, et need kanalid, mis peas liiguvad, ärataks inimese selle mõistuse ja tegevuse. Ja sellega on juba üsna palju tehtud sujuvaks ärkamiseks ja panustatud ka pikemaks eluks, et olla tervega vanama seas. Siin on mul üks tore pilt hästi kaua elanud inimesest, väidetavalt 125-aastane Hiinas. Hiinlased on uurinud vanureid ja jõudnud selguseni, miks nad nii kaua elavad. Neil on kõigil ühine näite ja kapilaarid on neil üsna heas korras.